Ey, Arch, kifer podolog se pa dokter lapo? Bon, sa akoz nou fer mwins letid, non? Me kifer zot pa apel zot lipielog? Ners! Ners! Wi. Mo pou mor, ners, mo pou mor. Google inn dir mwa mo pou mor. Mo pa le krwar bann ners la, mo pa le krwar zot. E la mo garson inn al gete lor Google, inn al get lor Doctissimo, Doctissimo inn dir mwa mo pou mor, ners. Wi, me fode pa ou krwar tou seki ou trouve lor internet. Me par kont, si Doctissimo inn dir ou ena enn problem, be sirman aster la la, ou an faz terminal la. Kalme tou dimoun, ki sintom ou ena? Mo chek ou lonbri, si ou lonbri pe bate, savedir lamor pou tap ou laport. Non, anfet, seki mo pe gagne la, mo latet, mo latet li extra vire, vire, tourne koumsa. Apre la, mo leker, mo leker, koumadir, li bat for, li bat for, koumadir, toup, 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 koumsa. Apre, mo lame, pa kone ki li gagne, li pik pike, pik pike, toutswit mo trape pik pike. Lerla mo gete lor Google, li pe dir mwa mo pe gagn sa kat maladi la anmemtan. Me se enn combo sa. Google inn dir anmemtan? Anmemtan, fi. Non, me ki ou'nn finn manze zordi, hein? Healthy. Setadir mo finn pran de ti detox juice la. Apre la, mo pran trwa ginger shot. Wi. Apre, mo pran 1 lit latizann. Apre la, mo manz kat dizef, wi. Ofet, mo pa krwar ou malad. Le problem, se ki, kouma mo pou explik ou sa? Ou'nn tro boure. Ou bizin aret boure. Ale, lev latet, dousman, hein, dousman, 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 dousman. Ale, poze. La, ou alez la? Non. Pa dir mwa, ok? Non, ou pou viv, ou, hein? Avek boukou difikilte, non, me ou pou viv. Me enn zafer mo pa pe konpran. Doctissimo selman, li pa ti pe koz manti, li? Oubien mo garson ki pe koz manti? Sa ler mwa sa mo piti sa pe koz manti. Zot kone, mwa, normalman, mo pa konpran bann zafer computer la, mwa, ners. Me selman TikTok mo kone. Me se pou sa ou figir dir mwa kiksoz, ou fer kouma ou rantre taler, ou figir dir mwa kiksoz. Ou mem, gro fi gro doudou. Non! Non, ki ou gagne? Non, mwa, gro fi gro doudou 2026. Ah. Wi. Me la, zot kone Doctissimo ki'nn dir. Li dir mwa kouma mo pe gagn enn syndrome hypertoxification digestive extreme. Non, me pa existe sa, non? Digestive extreme, digestive. Li sonn bien selman. Sirman ou ena li, wi. Wi, me ale, mwa, ou pe tro manz sa bann zafer healthy la. Wi, ou lekor pe rezet sa healthy lifestyle la, ou pe konpran? Ah, me savedir, ofet, mo pa pou mor biento, alor? Ou pa pou mor biento, anfin, ou pou gagn lagout. Hein. Sa, mo pa ankor chek, fer tes ou whatever, me ou pou gagn lagout. Gagne. Ou pou mor sirman, sa. Mo pa kone, mo pa sir, me mo pe fer enn prediksion. Hein. Me selman pou lagout la, enn konsey mo donn ou, ou pran dilo, ou met safran ladan, ou deley li bien, ou bwar, me selman ou bwar li ziska ena plenn linn. Plenn linn. Sinon, li pa pou marse. Pa pou marse. Atann, pa bouze, pa bouze. Pa bouze. Pou fer dimal, ners. Non, non, non. Pou fer mal. Fini, fini, fini. Vwala, ayo, dokter. Ayo, non, pa fer sa, ki ou pe fer avek sa? Mo panse mo pou aret servi Google. Me non, madam, ou kapav kontign servi Google, me se zis ki ou bizin krwar ou dokter osi, pa nek krwar tou zafer ou trouve lor internet. Tou zafer trouve lor internet. Ou kone, ou viv ou lavi normal, ou bwar ou dilo normal. Normal. Ou manz ou manze normal. Normal. Ou viv ou lavi normal. Normal. Wi. Wi, mersi, mersi bann ners. San zot la, pa kone kouma mo ti pou fer la, mersi, zot sap mo lavi, mersi. Me non, me non, se nou travay. Mersi. Ale, ale. Ale. Ah wi. Dousman, hein, dousman. Ale la. Wi, dousman. Pran bien swin ou lasante, hein. Mersi, mersi, ners. Au revoir. Au revoir, ners. Ale, bye bye. Mo parye twa 500 roupi, dan mwins ki 1 an, li fini kreve, sa fam la. 1 an, 8 mwa. Kolesterol? Kardiak.